Бұл көрініс Ақтөбе облысы Ойыл ауданы Ойыл селосында түсірілген. 2022 жылдың наурыз айының 30-31 күндері міне осындай құбылысты тамашалауда. Ұзақ жылдардан бері аңқасы кеуіп, арнасы толмаған Ойыл өзеніне қарай ағылған судың жойқыны орталықта орналасқан Ойылдың биіктеу тұсынан етекке қарай ағылып барып, Ойыл өзеніне барып қосылары сөйтіп арнасын толтыратындығы сөзсіз. Көп жылдардан бері қуаңшылық болып, арнаның бір толысқан тұсын көрмеген халық бұл судың көшкінің қуана қабылдағандай. Арнаң тола берсін, өзенім менің Ойылым.